Še, 4, 3 in zdaj samo zibaš. Greš nižje. Ja, malo bomo dodali stek. Še, hop. Puščaš. 4, 3. Zadržiš, drži. Drži, čuvaj koleno. Čudimo raztek. Ok, doti. Drži, drži. Center. In hrbet. Izmoči. Ven. Malo raztegni. In zrolaš gor. Hop. In zima leva. Hop. Še. Samo zimaš. In si nižje. Hop. Hop.